Qué tranquilita está Dani. ¿Te gusta el fuego? ¿Ah? Mira la fogata. ¡Uy, la fogatita! Estás tranquilita. ¡Qué rico! Aquí estamos en una fogatita con Dani. Solo por el fuego está tranquila. ¿Verdad, Dani? ¿Verdad que sí? ¿Ah? Sí. ¿Qué opinas? ¿Te gusta? ¿Ah? Ah, bueno. Qué linda mi reina.